Dahulu di masa seorang penyair hebat dan sangat terkenal yaitu Syekh Farasdak, di mana beliau selalu asyik memuji baginda Rasulullah. Beliau mempunyai kebiasaan melakukan ibadah haji setiap tahunnya. Suatu waktu ketika beliau melakukan ibadah haji kemudian berziarah ke makam Rasulullah dan membaca qasidah di makam Rasulullah. Ketika itu ada seseorang yang mendengarkan qasidah pujian yang dilantunkannya. Setelah selesai membaca qasidah, orang itu menemui Syekh Farasdak dan mengajak beliau untuk makan siang ke rumahnya. Beliau pun menerima ajakan orang tersebut dan setelah berjalan jauh hingga keluar dari Madinah Al-Munawwaroh, sampailah keduanya di rumah yang dituju. Sesampainya di dalam rumah, orang tersebut memegangi Syekh Farasdak dan berkata, "Sungguh aku sangat membenci orang-orang yang memuji Muhammad dan kubawa engkau ke sini untuk kugunting lidahmu." Maka orang itu menarik lidah beliau lalu menguntingnya dan berkata, "Ambillah potongan lidahmu ini dan pergilah untuk kembali memuji Muhammad." Maka Syekh Farasdak pun menangis karena rasa sakit dan juga sedih tidak bisa lagi membaca syair kepada Sayyidina Muhammad. Kemudian beliau datang ke makam Rasulullah seraya berdoa, "Ya Allah, jika penghuni makam ini tidak suka atas pujian-pujian yang kulantunkan untuknya, maka biarkan aku tidak lagi bisa berbicara seumur hidupku. Karena aku tidak butuh kepada lidah ini kecuali hanya untuk memujimu dan memuji nabimu. Namun jika engkau dan nabimu ridho maka kembalikanlah lidahku ini ke mulutku seperti semula." Beliau terus menangis hingga tertidur, lalu dalam tidurnya beliau bermimpi berjumpa dengan Rasulullah dan berkata, "Aku senang mendengar puji-pujianmu, berikanlah potongan lidahmu." Lalu Rasulullah mengambil potongan lidah itu dan mengembalikannya pada posisi semula. Ketika Syekh Farasdak terbangun dari tidurnya, beliau mendapati lidahnya telah kembali ke semula. Maka beliau pun bertambah dahsyat memuji baginda Rasulullah. Hingga di tahun selanjutnya beliau datang lagi menziarahi makam Rasulullah dan kembali membaca pujian untuk Rasulullah. Dan di saat itu datanglah seorang yang masih muda serta gagah serta berwajah cerah menemui beliau dan mengajak beliau untuk makan siang di rumahnya. Beliau teringat kejadian tahun yang lalu, namun beliau tetap menerima ajakan tersebut sehingga beliau dibawa ke rumah anak muda itu. Beliau mendapati rumah itu adalah rumah yang dulu pernah beliau datangi, lalu lidah beliau dipotong. Anak muda itu pun meminta beliau untuk masuk, yang akhirnya beliau pun masuk ke dalam rumah itu. Beliau mendapati sebuah kurungan besar terbuat dari besi dan di dalamnya ada kera yang sangat besar dan terlihat sangat beringas. Maka anak muda itu berkata, "Engkau lihat kera besar itu yang di dalam kandang itu? Dia adalah ayahku yang dulu telah mengunting lidahmu." Maka keesokan harinya Allah mengubahnya menjadi seekor kera. Dan hal seperti inilah terjadi kepada umat terdahulu sebagaimana firman Allah. Maka setelah mereka bersikap sombong terhadap segala apa yang dilarang, kami katakan kepada mereka, "Jadilah kalian kera yang hina." Qs Al-Araf ayat 166. Kemudian anak muda itu berkata, "Jika ayahku tidak bisa sembuh, maka lebih baik Allah matikan saja." Maka Syekh Farasdak berdoa, "Ya Allah, aku telah memaafkan orang itu dan tidak lagi dendam serta rasa benci kepadanya." Dan seketika itu pun Allah mematikan kera itu dan mengembalikannya pada wujud yang semula. Dari kejadian ini jelaslah bahwa sungguh Allah mencintai orang-orang yang suka memuji Nabi Muhammad. Karena pujian kepada Nabi Muhammad disebabkan oleh cinta dan banyak memuji kepada Nabi Muhammad, berarti pula banyak yang mencintai beliau Muhammad.